Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Di channelnya Mara Lozi Channel. So, jadi di video kali ini kita bakalan buat video tentang slime, bikin slime, tutorial slime. Untuk bahan-bahannya adalah ini dari sampel Sunsilk. Ini terus ada slime activator, glitter. Ini yang punyanya dia dan ini yang punyanya aku. Ini glitter glue gitu, jadi kayak ada lem gitu di sininya. Ada glue lem, ini yang pop final, ini dari kecopot, dan yang ini yang kecilnya punya dia. Dan gom, untuk kalian yang mau beli gom kan mau beli di apotek aja ada. Ada pengaduk dan wadah. Maaf kalau misalnya wadahnya pakai mangkok. So, langsung kita mulai videonya. Sebelum itu jangan lupa like dan subscribe. Oke guys, kita masukin lem dulu. Ini lem dia. Dan yang ini lemku, lem pop final. Ya, karena lem aku kayak kecil, aku mau masukin semuanya. Biar mudah, ininya kita lepas aja. Kita masukkan. Aku setengah karena lemku agak agak besar. Maaf berisik ya. Karena ini aku bukan di Jakarta atau dia bukan di mana? Nganjuk. Dan ini di rumah Mbah. Sampai habis aja deh. Kalau kamu jangan sampai habis. Oke, udah dituang lem. Ini yang punyaku dan ini yang punyanya dia. Sekarang kita kasih activator. Oke, kita lanjut kasih air activator sedikit dulu. Kebanyakan sedikit. Sementara tadi gomnya udah dimasukin ke dalam air. Kita aduk. Kita kasih ini agak ada gumpal begini ya, agak mau sebentar lagi jadi kali ya, cuma dia masih agak lengket gini guys. Kamu kebanyakan itu tadi udah jadi kan, dia udah agak jadi guys, udah kayak agak jadi gitu guys, dah tapi masih lengket. Kalau aku kan mungkin masih lengket, activatornya bisa dibuang. Kita aduk, kita terus aduk sampai dia agak menggumpal. Ini sebenarnya udah gumpal gitu tuh, cuman dia masih agak lengket guys. Maaf banget kalau berisik. Dia masih lengket. Kita tambahin air activator lagi sedikit. Kita tambah air activator sedikit aja. Aduk ya, sedikit kita aduk ya guys, biar cepet gumpal dan nggak lengket. Oke, ini karena kayak dah gumpal. Ini gumpal. Kita kasih sampel Sunsilk. Oke guys, kita tuangin dulu. Oke guys. Aku juga mau pakai Sunsilk guys. Ini kalau misalnya kurang hitam, kalian tinggal tambahin aja. Ini aku kurang hitam. Nah, ini guys. Wanginya tuh enak gitu loh sampel Sunsilknya. Kalau kurang warnanya jadi abu-abu.
Oke, kita lanjut aduk. Kalau aku kayaknya mau abu-abu aja guys. Ini kurang banget ya, warna kok kayak jadi abu-abu ya. Ya tapi menurut aku abu-abu tuh bagus, jadi aku mau abu-abu aja. Ini aku kurang sampo karena aku suka warnanya tuh hitam. Karena ya gitu deh, hitam tidak bikin kotor. Oke, ini kita aduk. Kita sekarang mau kasih glitter. Ini warna slimeku. Dan ini slime-nya dia. Warnanya kayak abu-abu gitu guys, grey. Dia agak lebih muda gitu abunya. Aku mau tambahin glitter sekarang. Kalau aku glitternya warna pink. Dia nggak pakai glue gitu, nggak glitter glue. Sekarang aku tambahin. Ini warnanya tuh warna kuning. Segini dulu guys. Ini kita aduk tuh jadi warna apa ini? Guys, aku takut glitternya kebanyakan. Ini aku tambah ini lagi, air activator sedikit saja. Tadi udah netes belum ya? Banyak banget. Dan hasilnya jadi lebih berwarna guys. Oke, kita aduk terus saja ya guys. Guys, ini kayak udah mulai menggumpal Banget. cuman Oke, masih sekarang lengket. kita tambahin gom. Ini habis ya? Coba tambahin gom yang itu. Yang baru mana? Tuh. Oke, kita tambahin. Yang satunya tadi habis. Yang masih lengket. Oke, kita tambahin aja sedikit ya. Jangan banyak-banyak, setetes saja. Nah, setetes saja ya. Aku juga Nggak boleh banyak. Nih, ini dah agak gumpal. Kita tambahin sedikit. Agak berisik. Udah nggak apa-apa. Maaf banget ya. Berisik. Maaf banget guys. Karena di sini rame. Udah mulai agak keras slimeku, cuman ini dia kurang bening. Minta ya. Ini tuh mulai agak keras gitu guys. Jadi aku minta glitternya dia agar semakin bagus warnanya. Kita aduk pakai tangan aja ya guys. Aku mau tambahin gom lagi biar Jangan banyak-banyak, kalau kasih gom nanti ya jadi gitulah. Oke guys, kita aduk pakai tangan. dan ini kayak udah mulai Dia jadi slime. masih agak lengket sih, cuman ini udah agak mau mulai jadi slime. Kita tambahin air activatornya. Dan guys, ini juga nggak boleh kebanyakan gom. Karena nanti keras. Tadi kita kebanyakan gom gitu, jadi keras gitu. Jadi kita tambahin air activatornya. Dan ini hasilnya guys. Warnanya kayak abu-abu keping-pingan karena kita pakai glitternya Pink. yang warna pink. Enak gitu loh. Dan dia Kayak juga squish. campur warna kuning guys. Ini kayak squishy gitu. Nah guys, kalau misalnya slime kalian agak keras, Kalian tinggal atau keras banget gitu, kalian tinggal kasih lem aja. Dan Ini jangan tadi dia agak keras sedikit dan aku kasih lem, ternyata jadi agak soft. Nah, jadi bisa panjang banget tuh. Ini warnanya. bisa dibolong-bolongin juga.